Tikyon naing mapatpota sada konten ima taringot tu na mangudosi hula-hula di ulaun adat Saur Matua untuk tahap perjolo mana episode pertama. Horas madihita pemirsa Palito News di dia pe maringanan di Tikyon naing ma patupota sada konten ima taringot tu na pasahat ulos di na pasidung ari-ari di pada Tikyon naing do tapasahat sebagai episode pertama ima taringot tu na pasahaton ulos manang naruhut ni na pasahat ulos sian hula-hula pertoru sahatu hula-hula onanyari alani pada Tikyon Palito News naing patupahos sada konten manang nasa tutorial na langsung tatotong na adong video songod di ulaun Saur Matua alani pinangidohot tu sudi na manoton di Palito Newson asa sekalian manang nasongon marsiajar di nalaho ulaun adat khususnya di Mangulosi di Saur Matua nah biasa tak ulahu di Kecamatan Pangaribuan alani mangidohami tu hamu saluhutna pemirsa Palito News asa ta subscribe ta dukung ta komen songo dia do tutu dengan ni iloni manang na halo na kurang siap do kita bertukar pikiran bantu na dingganna alani pasata mima maulate horas selamat menyaksikan horas kita seluruhnya
pangkul penguci dari anak Botari Timun Botari dari dana sudah pernah tapi langsung dikumpul langsung berbahagia kayak gitu disol lah menonton pahami do langsung nami sampai kamu itu hanya mah kodang muda-muda do kodang sopa-sopa asal muda apa bio sudah asal apa dia langsung nami apa dia tikton asal pahami amata nama dua di bata naik damang mah kodang ini panggul penguci dan panggilan nama mangusai kodang nami ima kodang liat kodang bandalan do kodang pasu-pasu asa mengajian kami lau mandalan lau masu-masu yang penami salihuna las disopa pasatu nami ulas turun nama kodang ini
di sekolah media udah nami. Tarik dibangun